Yintoni? Molo tata uJwarha. Ewe, uthe ngagqubaleka? Ndenziwa le nto yayisenziwa ngutatam. Andinatata. Wayaphi utata? Ndenza le nto yayisenziwa ngutatam. Utatam wabaleka. Oh, hayi kaloku akho nto ibalekela kum mna ndingoyihlo mna. Yindawo obalekela kakade. Xa uthina kobaleka kukho into ethi ibaleka ugungqeze uzapha. Tyhini, sangathi injani? Node ndikhethe wena. Ah, soyibhokisi ehambayo. Ndisisidumbu, ndisisidumbu. Ndiyancokola xhego lam. Kaloku utheni ungaphekanga? Ndize ndinethemba ukuba uphekile. Kaloku umqala uyagquma. Hayi ke yalambeka kule ndawo ndisuka khona. Hayi sona sibomvana. Ulithumelo kodwa apha kum. Tyhini? Hayi, ungumshologu. Utheni? Kwacaba uzokwazi namaxesha embiza. Hey. Hayi nyamezela tata uJwarha. Tata uJwarha, umkile le nto ungaphekanga umbane. Hayi. Umbane ukhona wena sona sibomvana. Xa ingxaki isitovu sam sicimile and akho nkuni apha. Tu. Zero utata uRamaphosa ba umbekile uminista wombane. Hayi. Umbekele ukuzathini ke ngoku? Thatha isitovu tata uJwarha, zonke iinto ezimoshakeleyo uzise kuminista. Asiphinde sixakeke eSouth Africa. Phela ngo asiphinde sixakeke ngumbane eSouth Africa. Sona sibomvana. Baleka uyokuthatha ifowuni yam kulaa ndlu yam. Ndizawufowunela loo minista. Tyhini? Jwarha uyozibona. Inamlo utilili wakho umbi. Into ngutata osebenzisa utilili. Ithini inombolo yaloo minista? 07 bla bla bla. Bla bla bla. Hayi, makasebenzisele amasipala. Hello. Hello. Hayi. Ngubani nalo? Ndicela into yobana lo misti azolungisa isitovu. Ewe, lo misti. Awuyazi umisti uba ngubani? Umisti mani lo bebekwe ngula maphosa lungisa umbane. Ndiva ngale ntwana uzona zibomvana. Hello. Uyibekile lo mntu. Hayi, yeke. Ndiyagoduka matata uJwarha ngawume ndiyotya.